Turabaramukije, tubaha n'ikaze mu kiganiro Sport Tempo. Muri kumwe na Divan Dushime hamwe na Niritonda Dasi. Darcy, umeze gute? Ndashima, ndameze. Weekend yari imeze gute? Ubu weekend yari sawa, novuga ni ku ruhande rumwe n'ahandi ku ruhande usanga biba bitameze neza, ariko mu ncamake canke ibice binini 100 byari sawa. Ubona ko mu nkino zigenda zitandukanye, ubona yuko kabisa nta muntu novuga ko yagwabiye, yaba abakunda basket canke football, byose byari bimeze neza. Niho byari biri. Ariko kandi ubuzima bwacu kenshi ntibuzungurukira ngaho canke buhagararikire ngaho. Usanga ubundi afise n'ubundi buzima bwo hanze. Hari aho usanga tuba dufise imanza, umuntu agakubitirayo, canke kakaba n'akaryo ko guhura n'abagenzi canke inshuti, naho nyene mukicarana muko iminsi bihaciye. Mugabo byari bimeze neza. Mu gihugu ca Tanzania twarahuye n'ibibazo Ahubwo bidasanzwe. Tanzania n'ivyo byashikiye umugwi wo ngaha iwacu ugiye kuraba, je bisa nkuko nari niteze yuko ushobora Biza gushika. gutsindwa, ariko gushika kuri biriya bitsindo byabaye Byari byinshi. Vyari byinshi, ariko nkagira nti ni somo Icigwa. turetse kuri urya mwuga, ariko ni somo no kuri twese nk'abari muri iyi si ya siporo yo mu Burundi. By'ukuri dukwiye kubona yuko dukwiye gutera iyindi ntambwe, kuko ibi byadushikiye Tanzania birashobora kuba ari nk'ubutumwa butubwira ati ibigiye kuba bishika mu minsi yo bigiye kuba bikomera, kuko ni iyi migwi nyene tugenda duhura nayo mu biri bikombe bigenda bitandukanye. Yego, baza kugaruka, tuza kurugaruka. Ndibaza tubaza kurwinjiramo neza mu mizi nko mu mpera z'ikiganiro. Ego, turaza kuyaga cyane cyane ku bijanye n'inkino za basketball. Ihiganwa rya basketball mu gisagara ca Bujumbura ryaratanguye. Hari haciye igihe kitari gito ritaba, ariko ryaratanguye. Ndetse n'inkino zari zimaze iminsi ziba, ku batari babizi, kwitegura. novuga yuko zari nk'inkino zitegura ihiganwa nyezina ryagiye kuba ritangura kuri uyu munsi wa gatandatu, ugenekereza Tunagirako kugira ngo tugire abandi Uko byari bimeze, tugira ko ubona yuko ku munsi wa gatandatu zari inkino zibiri zari ziteguwe. Rwari urukino rwahuza Urunani na Aigle Noir, zari isaha 7 canke 13h. Ariko kandi ku rundi ruhande isaha 9 urabona yuko yari Kerne igenda ihura na Dinamo. Ku manota uko byari bimeze, urabona yuko ku rukino rwatanguye imbere uza gusanga ari Urunani by'ukuri Rwatsinze rutoroheje. Hagati muri bo kabisa baragize urunani rw'intamenwa. Aigle Noir bayifundikira mu kantu, Barayibabaje barababwira bati cane. muri bashasha muri rino higanwa, twe hano hantu twaramaze kuba, baramaze kuba iwacu. Bakubita amanota 113 ku 57. Novuga yuko ndetse nubwo tutaraje no mu zindi nkino zagiye ziba, ni urukino rwagiye rubonera rwabonetse nk'amanota atari make. Yego. Ikinyuranyo c'amanota menshi, yego. Abatari bake bagiye baragaruka kuri Aigle Noir. Nubwo ari umugwi mushasha, hari ingufu utari kurerekana nkuko byari bikwiye umugwi w'ibishano ca mbere. Aigle Noir ugiye kuraba, nivyo, muri basket kenshi iyo umuntu agusumbya abagusumbya, ariko urabona yuko Aigle Noir nta n'inkino novuga ati zijya zategura rino higanwa, byaraboneka ko Aigle Noir uko biri kose bitazoba ihagaze neza, ariko ntitwabagayire rega, ntitwabagayira. Ni buke buke. Ni buke buke bazogenda bamenyera. Tubibutse ko Aigle Noir yari yakinye n'umugwi wa Holy Center imbere yuko ikina Inkino za gicuti canke inkino zo kwitegura. Ariko Holy Center yaratsinze n'umugwi wa Holy Center novuga yuko ugiye kuraba ni umugwi uri mu cicaro ca kabiri, ariko iyo uza kuba uri no mu cicaro ca Uriteguye mbere, cane. iyo uza kuba uri no mu cicaro ca mbere, ni imigwi myinshi ugiye uhagamye, kuko urabona n'ingene banafashwe n'uyu mukozi w'Imana si Apôtre Jean Paul. Urabona by'ukuri yuko uko biri kose aba bana arabitayeho kandi arafise umugambi ashaka kubashikanako, kuko ugiye kuraba ya imyimenyerezo bakora, ugiye kuraba abamenyereza bafise, ugiye kuraba eka ivya ibigize umugwi muri rusange byose, urabona yuko Holy Center ari umugwi uripanze. By'ukuri muri kazoza uzoba umeze neza. Ku rundi ruhande nagenda kugira yuko zari inkino zibiri zari zateguwe, ari Kerne ubona yuko nawe yagenda itana mu mitwe na Dinamo. Kerne novuga ati Itorohereza umugwi wa Dinamo. Si ukuvuga ngo ntiyorohereje, ko iyo habaye n'itandukaniro ry'amanota novuga yuko ari make. Ubona yuko Kerne yatsinze amanota 72 kuri 62 ya Dinamo, ikinyuranyo c'amanota 10. Aba bo novuga yuko baramenyeranye. Ariko rero turagaruka gatoya ku mugwi wa Dinamo. Umugwi wa Dinamo n'umugwi twari tumenyereye twari ibikombe. Sinzi ikibazo kiriho kiraba mw'ino minsi, duheruka gutsindwa n'Urunani. Muri rya higanwa ryari ryatunze kugira ngo ritangure rihiganwa nyamukuru, isubiye gutsindwa na Kerne. Kandi hari ikibazo coba gihari, kumbure hari abagaruka kuri transfert y'umukinyi Richard Richard. bitarakunda ko ashobora gukina muno mugwi. Sinzi ko ari co kibazo coba gihari, barakwiye kuraba abawurabira hagufi. Ya, en tout cas ndibaza iminsi yo iminsi iracahari, ariko nubwo tuvuga ngo tuvuga ngo iminsi iracahari, burya umunsi umwe uvuye ko kwihiganwa na manota Ni amanota atari make kandi. Sigura yuko uzosubira gukoresha izindi nguvu zirengeje uwagutsinze kugira ushobore kuba woshika aho washaka kugera. Rero natwe nk'abakunzi b'inkino cyangwa nk'abakurikirana inkino hafi, byo kuri turababwira ati intango uko biri kose ntibibandanye uko, ko bikabandanya uko. Ni umugwi ufise abakunzi batari bake. Si bake. Havuye umugwi wa Urunani, Urunani. twaragiye turabona ko Dinamo n'umugwi ufise ukuntu nitunganije cyane gose gusumba iyindi migwi itari mike. Biraboneka ko by'ukuri hamwe bobandanya ukina mu buryo uriko urabyitwara muri kino gihe, bishobora kugenda neza. Tunibutse ko umugwi w'Urunani wari wakinye na Dinamo itari yatsinze Kerne, ariko Kerne nuko yashizemwo ikosa, bisigura ko imaze gutsindwa inkino zitatu tuyikurikiranye. Aho rero ntitwibagire n'izindi zari ziri inyuma yagiye iratsindwa. Biboneka ko ari ikintu gishobora kuba kiriho kiragenda kuyumbagirika koko canke gucumbagira ko urabibona yuko bihari, ariko uko biri kose uno mugura afise abakunzi benshi kandi imigwi iyi ni imigwi y'abafana, tuyita imigwi y'abafana. Uko biri kose umufana ntazobabara kabiri gatatu ngo agume ashishitira ko canke anyingisha, uko biri kose Ariko kandi barabibona. Ariko kandi tubibutse ko inama iheruka kuronka umumenyereza Umumenyereza mushasha. mushasha. Ego, tubandanye n'urundi Ku rukino. munsi wa Mungu urabona yuko ni iganwa ryagenda ribandanya. Bobo ku munsi wa Mungu ntibagiye kuba bakina ku masaha yo ku muhingamo. Kenshi rino higanwa ku munsi wa Mungu usanga bakina mu gatondo. Ubona yuko mu gatondo yari Rezipo ihura na Muzinga. Rezipo twari twaravuze mu biganiro by'inyuma, tuvuga duti Rezipo bayitege, Rezipo igiye kubiza ikora ibitangaza, isi uyu musore nka Bebeto kabisa. Ubona yuko abantu bose bavuye ku kibuga bavuga bati uyu uyu mukinyi muhungu uyu mwaka arashobora kuza agatangaza abandi bantu, canke ubushimwe bwagiye butwagwa n'abandi twagiye tubona, nawe akagakora kakagatahana. Kubona yuko Rezipo yagize gutya yihereranya abasirikare bakubita 82 82 kuri 60, barababwira bati banyakubahwa, by'ukuri mujejwe kuducungerera umutekano cyangwa mujejwe gucungera imbibe z'igihugu, ariko natwe hano hantu turafise ico tubasumbije. Abatari bake baguma bagaruka ku no mukinyi Bebeto, aho yatsinze amanota ashika hafi ma 20. 20 nk'uko. Yego, 20 arenga, 20 arenga, yego. Biraboneka ko ari umuntu twaga turiko turaganira, arambwira ati uno mukinyi afise urukino ubona ko atari ubwo ngaha. Yego. Umenga yoba araba cyane cyane ama NBA menshi ku buryo bw'uko ibintu akina Abanaziraba, ariko by'ukuri kuraraba urabona yuko n'ingabirano ni ikintu kiri muri we. Kandi ni kuva kera. Yego, ni ikintu kiri muri we, kandi urabona yuko ariko aratanga novuga nti icizere ku mugwi serukiragihugu, ndetse kandi no kubona yuko by'ukuri nubwo yova ngaha mu gihugu akaja ahandi, twavuga duti turafise umwana turungitse hariya azotubera umuserukizi. Twizere ko tugira dusubire kubona ba Giberi bashasha n'abandi batandukanye. Ubona yuko tungira muri basket twaba dusa n'abarangiriza ngaho, duca tuduga gato Izindi nkino zizoba mu mpera ya rino yinga, nibaza yuko tuzozigaruka. Tuzigaruka ko mu biganiro bikurikira, tuduga nk'uko wari bivuga mu makuru tuza kuba tuganira ko ya ni muri precision muri, ariko muri football nyene ku mu rundi ruhande yari kuri uyu munsi wa gatandatu, nkuko twagiye tubivuga yuko naho byari bimeze neza. Ubona ko yari Olympique Stade ihura na Muzinga, babakubita ibitsindo 4-0. Abantu baravuga ati Muzinga karabaye. Rero twari ko tubona yuko umengo ni inkino za mbere, ariko uru rukino Iguma ibandanya, bavuga yuko iguma ibandanya. yari indwi ishira n'indwi ishira intango yiga yiganwa, kuko urabona yuko turavye igenekerezo bakinye ko ku itariki ya 22 ukwezi k'umunani, ihiganwa buca ritangura itariki 5 z'ukwezi kw'icenda. Ni vuba cane. Uza gusanga ata n'indwi 2 zirimo. Ukaba Bisigura witeguye yuko muri rero buno buryo. Muzinga uko biri kose urabona yuko Muzinga dushobora gusanga. N'ivyo kudubura mu cicaro ca mbere bitabayemo, ahubwo ibizohave harunguruka ikamanuka. Uko ugiye kuraba, by'ukuri Olympique Star yarabarushije kubitwa ibitsindo 4. Abahungu nka Zuhai, Yannick na Pisco na Kirungo babakubita ibitsindo 4, urabona yuko bari babifatiye. Je nguma ngaruka cyane Babifatiye cyane abahungu ba Robert. Kuno mugwi wa Muzinga, nguma ngaruka ku kintu kimwe. Byarabonetse ko mu bakinyi bari barondeye ari abakinyi tutari tumenyereye cyane mu cicaro. Nta bakinyi novuga bakanganye. Nta bakinyi b'amazina. Icambere coco bazanye nta bakinyi b'amazina Ariko nta buryo babuze. Oya, uburyo bwo uburyo Tuvuge ko ikibazo kiri hehe none? Je nza gusanga ngira ikibazo gishobora kuba kiri muri management, kuko uriko uraraba Muzinga, by'ukuri turayizi yuko mu myaka iheze yari Muzinga twafata Uburyo nk'umuntu n'ukuri. wubahitse. Bagiye bakubita ama recrutement ameze neza, ubona novuga yuko ari nayo nzira ya mbere twagiye tuboneramwo aba bayemenzo babonayo, niyo nzira bagiye bacamwo. Hari abandi bagiye bacamwo nk'aba ba Rodi Mavugo, twagiye tubona bafise uyu munyegori mwiza w'umugangi, izina ryiwe ndaryibagiye gatoyi. By'ukuri urabona yuko yari Muzinga ikomeye. Imeze neza. Rero uno munsi uriko uraraba, ukaba uzi yuko ari bwa buryo, kuko bo uburyo ntaho uburyo si ubwo bakura mu bafana, uburyo si ubwo bakura ahandi, ni uburyo bakura nyene mu gisirikare. Bisigura yuko nta ngo imyenge y'inzu imenyana nyeneyo. Bishoboka ko uburyo bwoba bwaragabanutse, ariko uko tubiri kose uburyo ntibwabuze bwaho Umuzinga yobaho canke yomera neza nk'uko iyindi migwi yo hagati mu gihugu imeze, kuko hari imigwi myinshi tubona. Abayegere barakora akwiye kuraba kuko ihiganwa risigaje iminsi By'ukuri kuri dutangura itariki Muzinga 5. Kuri Muzinga nk'umugwi w'igisirikare, nk'umugwi novuga yuko ari umugwi wegamiye igisata gikomeye kandi cubahitse mu gihugu, by'ukuri Muzinga barabashiremwo uburyo. Uburyo nk'uko tubona iyindi migwi y'ibisirikare mu karere yifashe, natwe tubone Muzinga by'ukuri dutera iteka, kuko iyi Muzinga turiko turabona, turiko turayumvira. Nk'ubu hariho inkino za Maziba buri mwaka Z'igisoda. zihuza ibisirikare bitandukanye. Turiko turiyumvira nk'iyi Muzinga yuko yoshobora guhaguruka ngaho ikagenda ikaduserukira, ikaza Ariko mu minsi iheze mu minsi iheze mu minsi iheze twarayibona. Yabimeze Igiye neza guhangana neza. za APR n'izindi Ariko zitandukanye. dushaka dufatire même no kuri APR, ubona yuko Muzinga kuja kuyishira ku rugero rwa APR ubu biragoye. Vyoba bigoye kuja Muzinga yuko yoshobora kuja gukina muri izi match z'igisirikare ngo izoze guhura na APR, ibintu bigende neza divers. Ku rundi ruhande ubona yuko hari Gitega muri Musongati Day. Ibintu ntibyari byoroshe na buhoro buhoro Meze banakora neza. n'ikintu gishasha ntari mperutse cyo kubona. Gushima novuga ati oya, abanyagitega muri iyi minsi dushake tureke no muri ibi by'inkino. By'ukuri abanyagitega urabona yuko aka kantu babahaye ko niko ndiko ndakita akantu, murantunga abanyagitega mudukurikirana cyane. Iki kintu cyo guhita umugwa mukuru w'ivyerekeranye na politiki canke ivy'intwaro, by'ukuri Hari ikintu byongereje umugwi wa Musonga. Bariko barakibamwe neza mu mpande zose dive. Dushake tube turetse gato ibya siporo no guca mu gisagara ca Gitega ngene haba Urabona ko hasukuye, hari ibintu ngene byahindutse. hajya nariya biba bimeze, ubona yuko by'ukuri akantu k'agace gafata. Hari akantu gato imbere ko tuvuga kumbure ingene byagenze. Ni ibintu bidakunze kuboneka aho tubona umugwi werekana abakinyi bashasha. Bashasha. Ni ibintu ndetse n'abahahura bakabereka. Bidakunze kubona hano iwacu. Yani mu yandi mu icyo byanyeretse, bagombye kugira iki? Kwereka abantu bose bati iby'induru bivemo bantu. Tuko twitegura ibintu by'amahanga. Hari ibintu dukunda kubona mu mashengero amwe amwe y'umuntu yimirije, abantu bimirije kugira mariage, ubugeni, uzi ubona berekana abageni bati aba bantu ukaba mufise icyo mubagiriza, muze mubivuge hakiri kare kugira urubanza rwabo cyangwa ubukwe bwabo ntibube. No muri Musonga nibyo twagiye tubona, bakavuga ati reka tubereke abakinyi bacu dufise, hakaba hari uzi yuko bafitanye ikitagenda neza nawe n'uyu mukinyi wacu, by'ukuri azi kivuge hakiri kare. Novuga yuko ari ikintu cyo gushima no gukenguruka. Nukuri byari ibintu n'iyindi byiza migwi cyane. N'iyindi migwi, uko biri kose mu minsi izogenda ibigira, hanyuma natwe dutangure kubona yuko ibintu byo by'ama transfert yo mu gifuri bihagarara. Twarabonye umugwi wa Aigle Noir uheruka no gusinyisha n'abakinyi Oya, Aigle batandukanye. Noir yo, Aigle Noir ni Aigle Noir ku kintu novuga cyo kwitunganya. Iracari ya mbere. Yari kwiye n'agashimwe. Nitwobesha. Nitwoza ngaha ngo tubagayire, yari kwiye n'agashimwe. Mbona yuko ari Musongati, ngira nawe nyine yararavye ati hariho bakuru bacu, canke ndovuga ati mu kintu co kwitunganya neza bahari baradutanguriye, bati nibo twoba tunakina. Ubona yuko ari Musongati Ariko kandi nyene yagiye ikina na Aigle Noir. Kubw'ivyo nyene ikigenda iratsinda umugwi wa Aigle Noir yari yakiriye. Imbere y'abawurongoye, imbere ibitsindo 2-0. Musongati yo hano hantu hatsindirwa byari kugenda neza. Abanyagitega sinzi ico bari Byari kuyikora. kugenda neza, kuko urabona yuko Abanyagitega turabazi, abafana bose ba Musongati bari bakorotse, babatama n'abatamakazi bari hajya, reka za ngoma zaba amarangi bisize. Jaune na vert, n'ukuri byari ibintu Ubona biboneka yuko cane. kabisa bari bamaze kwitegura runo rukino, kandi bari bazi yuko n'inyuma y'urukino aza kuba akantu ko gusangirira hamwe, ngo bicare basangire agafana. By'ukuri iyo baza gutsinda ino match ntibyari kugenda neza. Rero ubona yuko Ari bazi igituma ngo ni Musongati Day, umenye ko iheruka gutwara igikombe, iheruka gutwara igikombe Ariko je nibaza cy'umukuru yuko w'igihugu. batoba babigize ngo kubera baba batwaye igikombe, kuko bamwe baba babigize ngo bari gutwara igikombe. Navyo nyene vyari birimwo. Ego, vyoba birimwo nivyo. Kukiryohererwa. Mugabo novuga yuko ni bibe novuga ati Vyame ivya biba misi yose umwaka ku mu bihe mwaka. vyiza n'ibihe bibi, uwo munsi wa muhari berekana abakinyi, bamotiva abantu abatazi vya Musongati bavyumvire, kuko aba ari umunsi mwiza wo guhura n'abantu, bakicara bakayaga ata pression bariko, ngo naka ngo watsinzwe canke byagenze uko. By'ukuri ico ikintu ubwo bobandaniririzako. Kucerekeranye rero n'ingene urukino rwari rumeze, rwari urukino cya mbere cyo novuga yuko ku mpande zose byari bimeze neza. Rwari urukino ubona yuko imigwi yose yiteguye, ariko nyene haburana babiri hagatsinda umwe. Musongati rero yuko yagiye itsinda Aigle Noir ibitsindo 2-0, ariko novuga yuko ata kibazo kihari, kuko nabo nyene haracari kare. Aigle Noir ntiyatsinzwe kubera atabyishoboye. Oya. Kandi twibuke ko ari umugwi uriko urasubira nawe nyene kwiyubaka, kuko ari abakinyi benshi atari bake cane, abakinyi hafi 14. Rero ubona yuko ari Musongati itsinda Aigle Noir ibitsindo 2. Novuga yuko mu mucamake y'uru rukino bose bariko baritegura, ariko Musongati wo gutsinda runo rukino byari nka ngombwa, byari nk'itegeko. Byari ngombwa. Urundi rukino rwabaye n'urwa Messager Ngozi yatsinzwe igitsindo 1-0 na Burundi Sport Dynamique. Dynamique. Nibaza nti sinzi ko ari ubwo bari ubutumwa, ariko nibaza ko ari bisanzwe. Ni bisanzwe gusa, ahubwo novuga yuko bakinye rwa muri runo rukino ikintu cagaragayemo nka gishasha wari umuzo mushasha wa musore bavuga canke twavuga, yavuye mu ishuri ryigisha umupira w'abana bakiri bato rya FC Barcelone, ariko bamwe bagiye bibaza ngo ni muri La Masia, ariko si La Masia, kuko we uyu mwana yari yari mu muri ishuri centre yo muri Senegal. Yari muri Senegal, ariko kandi ikorana n'iyindi centre iri muri Qatar. Rero Barthelemy muri runo rukino yararubonetsemo, aho yinjiye mu gice kigira kabiri asubiye umusore yitwa Juma Simple yahora muri Olympique Star. Kandi novuga yuko uru rukino yarukinye neza. Tugerageje kuba turaba uko bimeze, aribwo bwa mbere ashike mu higanwa rya Primus League, canke novuga ati aribwo bwa mbere atanguye gukina rino higanwa ry'iwacu. Vy'ukuri nawe nyene n'umukinyi mwiza wo gukurikirana. Umugwi wa Muzinga waranyagiye bidasanzwe mu wa Buja City ibitsindo Si 8. Muzinga Divin wabonye aba N'umugwi wa Rukinzo. N'umugwi wa Rukinzo, mugabo ico kimwe bose. Bihakwa kumera co kimwe. Umugwi wa Rukinzo uheruka kwiyubaka neza, ibitsindo 8-1 Batsinziye. Bujumbura City. Ego, tubona nk'abasore nk'uyu nka Keve Pastor, ubona yuko yagiye atsindamwo ibitsindo 2, abasore nka Danike 1, Yasser Arafat nabo nyene batsindamwo 2, Landry yahoze muri Kayanza United nawe nyene aza agashiramo ikindi kimwe. Mugabo by'ukuri Rukinzo irakanganye. Ni umugwi wiyubatse. Rukinzo uko biri kose muri rino higanwa tugiye kuba dutangura, ubona yuko ari Rukinzo imigwi bizoba bihura itameze neza izokubitira mu cico, canke mvuge nka babandi ati izovunira mu mavi. Rukinzo by'ukuri birakomeye. Kuko birakomeye, kandi ikintu coco shaka kandi ndanemeye, urukino rwa Rukinzo na Muzinga, urwo rukino naho nzoba ngwaye, nubwo nzoba ngwaye, Rwararyoshye. Ndanabikubwiye hakiri kare, ukabona nzoba Uzokwibutsa nanjye. Ahubwo uzopfa umuzi ku musega, ariko runo rukino inze kururaba. Ico nzi ico, bano bapolisi barashobora kubwira ijambo abasirikare, ariko reka nihorere, ibizaba ntibazovuge ngo wa musore ibiki n'ibiki. Ariko Rukinzo yoyo ndabona ko irakanganye muri iyi minsi. Ku ruhande rwa Buja City, umukinyi Bumusa niwe yashoboye gutsinda. Amatwananje n'urukino rwabaye rwa nyuma, nibaza ko rwabaye ku migwi isanzwe ikinisha ca mbere, Interstar yatsinze umugwi wa Kayanza United. Yarigize iminsi myinshi Kayanza iboneka kuri iki United gitego. Kuri runo rukino novuga yuko yari Kayanza United itari ya Kayanza United yari yatanguye. yatanguye mu nkino za mbere, kuko urabona ko yari nka liste B. Mu bahora batangura mu rukino rwa mbere, mu bahora batangura muri liste yatanguye mu nkino za mbere z'intuzenyi za gicuti, bagiye bakina mu nkino za mbere za gicuti bagiye bakina, uwo novuga yuko yari uyu John Mwene Bantu yahora muri Olympic Star. Ariko abandi bashasha, urabona nk'aba Christie, urabona yuko batari bamaze iminsi bakina. Novuga ko Jose yagombye gukinisha bano basore bashasha nabo kugira arabe ko bizoba bimeze. Nayo ahandi ho irya liste usanga ari Selemani Mustafa bari capitaine, urabona yuko bo batakinye. Novuga yuko ku gutsindwa rero kino gitsindo Ni ibintu bisanzwe. Jose we warazi ivyo yari arimo, kandi wowe kuri we ndazi yuko ari nka réussite kuri we gutsindwa, kuko yaciye abona ibindi agiye kuba ategura mu minsi iza. Mu kurangiza rero amakuru yacu y'uno munsi n'ikiganiro cyacu cya Sport Temple, tugaruke gato ku rukino rwa Vital'O na Simba. Simba hari Ibintu bidasanzwe na buhoro Hari buhoro. Dar es Salaam. Ego, wari umunsi wa Simba Day nka co kimwe na Musongati Day, mugabo biba bitandukanye cyane gose kuko aba ari umunsi Oya, uyu munsi udasanzwe. Uyu munsi ni umunsi urwamyeho, usanga Abatanzania baba bawiteguriye gukomeye. Ubona yuko rero ari Vital'O igenda itumwa ko canke ihabwa ikete Amahirwe. ry'ubutumire, ati n'aba basore ba Simba canke n'indongozi za Simba, bati murasimbere Dar es Salaam, turabe dukina urukino rwa gicuti kuri uno munsi watwitiriye. Itanorohewe kuko yatsinzwe ibitsindo Byari 6 ibitsindo ku busa. 6-0. Ariko kandi ngomba kukubwira yuko Vital'O, ubundi bwo Vital'O yitabiriye runo rukino bitari mu nteguro. Iyo hataza kuba kino kibazo ca corona, Simba Sports Club yo yari gukina na Al Ahly. Ariko nyene urabona yuko indege ntizirengana, ibibuga by'indege birugaye, bati nta kundi, reka twikore ku babanye, ku nshuti bo hariya i Bujumbura, baze dufatanye, nta kundi nyene uko bigenze dukine. Ariko rero Divin, runo rukino Vital'O yaratsinzwe, ariko jewe rwampaye kwiyumvira canke kwirimbura, ndiyumvira nti mbega umupira wacu kino gihe ugeze cyangwa uhagaze gute? 2011 ni Vital'O yakinye na Simba muri CECAFA, bataha ari 0-0. 2013 Vital'O igira gutya itwara CECAFA. Bisigura yuko Vital'O kuva muri 2011 gushika 2013, ndetse ukaduga gatoya, yabandanije itera imbere. Simba no munsi rero, inyuma y'imyaka 9, kuko urabona ko bakinye 2011, iraje bakubise ibitsindo 6. Bisigura yuko Simba bo barabandanije baratera imbere, kandi si Aho ibyo Vital'O. Si ibyo guharira n'ibyo, Simba yarateye imbere, ariko twebwe umupira wacu naho uri kuraje. Kandi ibi biraza bikanyereka iki? Wibuke mu minsi iheze Rukinzo isohoka mu gikombe cyitiriwe umukuru w'igihugu, igahura n'uyu mugwi wo muri Kenya, nibutse neza umengo ni Gor Mahia, ibitsindo babakubise uravyibuka ingene vyari bimeze. Ehe, Vital'O nayo iragize gutya ikubitiye ngaho i Tanzania nabonye Nubwo ari urukino nubwo ari rwa urukino rwa gicuti, ariko none rega ni abanyene tugenda duhura, ni abanyene Ubutumwa. tugenda duhura. Vital'O nguye nayo irasimbye, iragize gutya ibitsindo 6-0. Ibi bica biduhisura iki, canke bitwigisha iki, canke bidutuma bitubwira iki? Ico bitubwira, canke jewe ico natahuye, ni uko ihiganwa ry'iwacu mu karere, tuvyanka tuvyemera, riri ku rwego rwo hasi. Ariko kandi Darcy, nibaza nti tugerageje kuraba, abatari bake bama babigarukaho, uburyo buri mu mahiganwa yandi yo muri bino bihugu byacu sico kimwe. Ubu buryo rero buriko Sico kimwe burabura no ngaha. Ubu buryo rero buriko burabura, uko biri kose si uko tubuze amashirahamwe yoshikamo Oya, amafaranga. Ahubwo nibaza ko bya bitwa mwe twama twumva abarongoye Abarongoye ishirahamwe rya football bagaruka ko Ariko barabigarukako. biragira gutyo ugasanga, kuko burya ishirahamwe ry'umupira w'amaguru nivyo rifise igihugu rikoreramo. Novuga ko kugeza uno munsi hano mu Burundi ikintu Nukuri, cerekeranye nukuri. n'itegeko rituma imigwi Sponsoring ishirwa irakwiye gushirwa mu ni ibintu ngiro bidahari, nta n'irihari, bisaba ko iryo tegeko ridahari. Rero twavuga yuko nka nyene icubahiro umukuru w'igihugu, nk'uko nyene tutuhari, ni leta mvyeyi, leta nkozi, kandi ivyo byose iyo bihari, iyo dukoze tuzana umwimbu, tugatera iteka igihugu. Kandi iyo ari leta mvyeyi iragira gutya ikaraba n'abana bayo ati dukeneye iki, bakeneye iki, aho nyene ico kintu ikagikorera. Hakagira ikintu gikozwe kugira ngo Hagira ikintu gikoze muri kuko uko biri kose urashobora gusanga aba bakinyi bacu twirirwa turatera amashurwe tuvuga ngo dufise abakinyi beza, aba bazokwama ari abakinyi bo kwama bagenda, hanyuma badutwenge bamwe batubwira Ariko bati ariko ico kiza kigatangaza nuko ugene abakinyi bacu basanzaye muri East Africa nzima. Nuko bimeze rega nyene. Ni benshi. Bagenda kurondera ubwo buryo Ni kuko benshi, ngaha kandi ugasanga budahari. bariko baritwara neza, mugabo tugarutse ngaha iwacu ugasanga imigwi kubera uburyo buke Bitwara neza, kuko ugiye bariko no kuraba barabishika n'umugwi buca userukira igihugu ca Tanzania muri, urabona ko Simba iyo izoserukira muri Champions League, ariko muri Confederation Cup hazosohoka umugwi witwa Namungo. Ugiye kuraba Namungo urimo abasore babiri, ndavuga nka Steve. Avukana na Saido, ukabona n'uyu musore Blaise. Aba bose ugiye kuraba nibo bahetse uno mugwi, nibo bahetse uno mugwi. Bisigura yuko iyi Tanzania twagiye kumaramarira, dusanzwe dufiseyo abadutera iteka. Abakinyi kandi rero kugira badasanzwe. Nabo babandanye babona bati ni igihugu by'ukuri cikwije mu nkino, nuko hano iwacu dusigara turakomeza ino migwi, kuko bitabaye uko turashobora gusanga ibintu byamaze kumera nabi, umugwi userutse uvuye muri kino gihugu iwacu twame twiteze iki? Intsinzi. Ego, gutsindwa. Ego, nibaza yuko tworangiriza ngaha ibitari bike, twovuga ibitari bike, ariko baza ko duhagarikiye ngaha, tuzobandanya. Ariko n'ubundi tubasaba yuko babandanya babana natwe, badutera intege, kandi dushimira abo bose, kuko tugenda tubona ama feedback, tugenda tubona ubutumwa butandukanye batubwira bati turabakurikirana. Hari abari hagati mu gihugu ngaha, ndetse hari n'abari mu makungu. Tubabwira duti mukomeze mudukurikirana uko biri kose. Amakuru uko azogenda avuga, nuvuga yuko mu minsi y'amahiganwa azoba yatanguye nyezina mu mice yose, turabemerera yuko amakuru yose tuzoyabashikiriza uko vyagiye bigenda. Dasi, wakoze kubana nanjye. Na Divin, nanje ni jewe kugushimira ahubwo gusumba. Yego. Turabashimire namwe bakunzi ba Ghost TV mwari mu kiganiro Sport Temple. Naho ubutaha, Imana ibahezagire.